buena. Esta. Adiós, hermano. A ver, esto no me ha comentado, ¿no? Ha ganado el Chicago Bears, ¿lo sabéis? Joder, qué putada de Si lo vi contigo, chico. ¿No te Jesús. acuerdas? Que estábamos ahí comiendo los chips. Jolín, estamos manchados de sangre. No importa. Oye, por cierto, ¿dónde está Nerea? Pues la verdad no lo sé. Puede que esté en el bosque. Pues yo creo que seguramente, ¿eh? Porque cuando salimos también estaba ya corriendo, ¿no? Esperemos que encuentre ayuda si está viva. Bueno, vamos a esperar. Voy a por vosotros, amiguitos.